1 oyu, nginya twamine, nĩtwa kelĩtu ka Makueni. Aje, aje, wiwie tata. Poa sana, mzee. Wavika nesa? Mũzionda. Kwĩna mbua? Kwĩna mbua. Iatũ syaku syĩna mataka. Nĩũkĩte na private jet. Nĩũkĩte private jet. Yeah. Ala si gari. Si gari. Yalandi va. Yalandi va nza. Yeah. Nza kwitũ va. Family Bank nza. Andũ a Mbotina. Nĩ mũseo ma. Mfiti. Nĩ fiti. Karibu sana kũu Mũtongoi. Asante sana. Tumefurahia kukuona. Asante. Na kama kawaida twĩthaa vata na aeni sana. Ũfila tomba ũtũnenge ngewa yonthe wĩthĩe twĩw'a twĩyaanie. Nĩ mũseo. Tũkĩtaa ata, wĩndavĩsya mashabiki. Nĩ kwa masyĩtwa mashabiki ma Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Ndeto. Kuma Makueni County, Kathonzweni Sub County, vandũ vetawa Kĩambanĩ. Nĩ mũtangĩĩe, Yesũ nĩ Ngai thayũnĩ wakwa. Ĩĩ. Yes. Ehe, ya band nĩ va? Ya band nĩ Kyaũ Christ Band. Ehe. Yeah. Ũndũ twene vu satinĩ, tiw'o? Na stage name nĩ Nzaũ Nũme. Nzaũ Nũme. Yeah. Ehe. Yeah. Karibu sana. Asante sana. Umĩte Ũkamba wa Makueni va? Ũkamba wa Makueni wote, Kathonzweni. Oh, Kathonzweni. Kathonzweni wĩ kwitũ, wĩ wote bado wĩ kwitũ. Kuma kũu, kuma va Masakũ yu, nĩsikie vyũ. Kĩla stage. Ya, kuma yu. Kuma nĩ vaa nĩ wa mũsyĩ yu. Yu lazima nesa va stage. Yeah. Ah, vai mũndũ ũkwolota. Vai mũndũ ũkwolota jani. Anyway, industry ũtwaĩte ata nĩ ya wathi? Ah, industry ya wathi. Ndosi mwambĩĩonĩ bado vethaa ve changamoto. Ĩĩ. Ya manze, so ndiambĩĩsya, ayo kaũ mwingĩ mũno. Yeah, so si from nĩ lower primary. Ndiũla naandĩka mbathi syakwa na penzo. Ehe, wambe wa wambĩĩsye kwandĩka mbathi syakwa na penzo nyinyi. Penzo, yu na penzo nĩ lower primary. Ndesa ũtũmĩa biro, acha nĩ biro. Ti kwitũ kwĩ sukulu itũ. Twambĩĩsye ũtũmĩa biro twĩ class 4. Mwĩ class 4. Think school mbingĩ tweka, si ndio? Yeah, yeah. Mostly ingĩ wĩ class 3 no vundũ ũtũmĩa biro. Ora lilikanya wa taive. Yeah. Akianga. We, wambia andĩka mbathi. So, I think ilikuwa 04, 03, 02. Wĩvo wambia andĩka mbathi. Nambĩĩsye andĩka mbathi syakwa na penzo. Yo, ndesi kana nĩngambĩĩsye kũna ngitaa, ndesi kana nĩngatw'ĩka mwini. Ngandĩka mbathi ndũmĩĩte o beats sya ala maĩ ĩũlũ ĩvinda yĩu. Yu wĩ class kyaũ? Nĩ class, as in? Wĩ class kyaũ ĩvinda ĩsu? Ĩvinda yĩu naĩ class, actually naĩ class 3, ndiambĩĩsye andĩka mbathi syakwa. Wĩ 3? Na ĩsu nĩwĩsĩ andĩka wathi? Nĩsĩ kwandĩka wathi kwanza stanza to stanza, stanza to another stanza. Kwamba wega, wĩthukĩĩsye beat? Nĩthukĩĩsye mbathi sya andũ angĩ. Andũ angĩ. Wendea nĩngũtũmĩa beat syoo. Na nditũmĩa lyrics syoo. Ngatũmĩa syakwa lakini, wĩsĩ ndia nĩatĩĩe mwana ũsu. Yeah. Na ũkaandĩka wathi, ũkathi. Naandĩka wathi, na kwanza ĩvinda yĩu nasovasya nini sya ngitaa sya ila mũkebe ya USA. Twĩkĩa waya ndii sya ũtũmĩa iatũ. Wathi ũkũnĩtwe, ũikũnwa ũw'o mbona ũkũnĩtwe, lakini wamina ũvosya wathi. Wende wambĩtye ũndũ waku. Anyway, thank you. Nenda tambĩĩe o vandũ kuma vaya wĩ mũnini, step by step. Yeah. Wamanyie ata wĩna kĩnengo kya wathi kuma wĩ mũnini nginya ya mwiso nĩthĩa asu twesa ĩthĩla Nairobi? Mpaka actually, ona, actually, ona tabia syakwa syaĩ sya nĩ wananĩ. Nambĩĩsye naĩ, nũlikola mũthenya ũmwe nainaa. Ngaina na ndivindya, ngatia mwana wa kũlika ngitaanĩ. Ndisoka ng'endina. Wĩna andũ aĩ mosani, ndi mũndũ yamba, ndakekwina na ikili yako oye ndũka. Aya, apart from that, ina nĩ mũnini nevundĩasya kũtuma ivĩla. Ivĩla? Ivĩla, ona desk sya sukulu, kĩndũ kya mũthemba ũsu. Of which, nĩtuma desk, nathĩe mĩsumaa ĩtatũ, nĩkĩe ũlii wa ũtuma iatũ, nĩkũne kala kaĩndũ ka tin, ĩla cowbell, ona ndesĩ ũndũ ketawa. Amina kũna tin, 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 inew'aa nĩ mwanani. Nĩw'aa nĩ mwanani actually. So, no nasi unya kwambĩĩsye pau. Na that is class 2, class 3. Tene vyũ. Kwa twende ilasi isu ingĩ, wambĩĩie ata? Kuma vau nĩ class 4, wĩsendea sukulu nĩkwenda kũema. Neekasa, kwanza ndikolwa na sue class 4 nũndũ wa Yu yenda kũemea 4. Nĩ class 4 actually. Yanga. Noka nasoma class 4 nesa. Wĩsendea, ve mwalimũ wetawa, wasomete Kĩambani Primary. Ngandikamwete syĩtwa. Ĩĩ. Watumie, aĩ mũthũku mũno, atumie nzio class 4, ngai class 5. Nũndũ wa kĩndũ ketwa hesabu. Ĩĩ. Ĩndĩ kuma vuvu yu, atũngwe class 4. Wamina ũsyoke. Namina ũsyoka atũngwe class 4 kwa tũsome CRE. Na mũmo CRE mwa ndiaĩkw'a. Avala ĩka 95, nũndũ hesabu actually nakwata almost yonthe. Lakini waĩ mũthũku nĩwakũnaa mũno. So, ĩla wasyokie class 4, alikuwa tũsomithya CRE, na iwendea sukulu kate kwenda kwema. Ĩĩ. Inya okoka vaa, ũkethĩa nĩmwetĩkie thĩna vyũ. Mwa pole inyako, mwa tafadhali. Inya kwenda. No ĩthambe thukĩĩsye, by the way. Nĩwathi tĩw'a. Nĩwathi. Nĩndĩ ndwaa sukulu. Akeka mbicha vakuvĩ, ve ndaũ syaĩ vandũ mũsyĩ ũsu waĩ near sukulu ĩla nasomea. Ĩĩ. Enda kwĩumĩkya vu ndaũ nza, akamanya navika ndaũnĩ ĩsu nũndũ ngate vakuvĩ. Ndiĩ mũi sukulu. Ĩĩ. Ĩnenda ngavika ngeitinĩ. No ĩtaĩ na tabia ya ũtia mĩvuko sukulu. Navika ngeitinĩ, nĩsĩ nona inyakwa nĩwainwa ng'oka. Nethĩ ve kĩndũ kĩtakuwa soko actually. No wa, navika ndaũnĩ ĩsu asyoka. Navika sukulu ngeitinĩ o. Ndonolika ngeitinĩ, andũ manzembete. Saa isu na mwana kwa mwana wa nyũmba nzene mwana atũma kalamu. Kana natũma kĩndũ kĩna, kana kĩw'ũ kana ũkũ. Actually, kĩndũ itakuaa ngũ mũno kana syĩndũ syokosu. Ndengũlya. Na inyakwa ĩsokile ĩlw'e, ew'a nainĩla mũũndanĩ. Ve kawathi, actually, ve kawathi naandĩkaa nĩ mũnini. Na akandĩkĩte nĩ class 3 actually. Kaa nĩ kamwana mũlekelye nza, mwenda kakue, mose. Kayu nakandĩkĩte nĩ vyũ. Actually, ũsu no wathi wa katatũ kwandĩka. Na naumisye oyu mĩtũkĩ. Wandĩkĩte wĩ class? Nĩ class 3 na pencil. Ya. Kaa nĩ kamwana mũlekelye nza, mwenda. Yu nĩ vata wa lĩu. Ya. Ngalĩza vu kwitũ vaĩ kĩembe kyaĩ kĩnene mũno kya syama maingĩ. Ũkainĩa vau. Ai, nĩmambatie lĩu, nyako nĩmbatie lĩu. Andũ ũkĩ okũnwa. Ĩthe akwa vandũ wathũkũmaa na vu kĩthukĩ. Wĩa wa hoteli. Aiwa nde sukulu kesenthia, nũĩpĩte fees. Ĩw'e yũmĩka ngoo mũno. Oka angungie. Angungie actually navoawa. Navoawa mũno. Oka angungie ĩla namanya nake nĩũkĩte. Ndonolĩsa kĩembe kyu nĩkĩ kĩthungu mũno. Ngevita. Kana ngai sukulu nĩla namũsyokea nzĩanĩ. Ndonĩsĩla kũndũ kwasa mũno ngũmĩla. Actually ĩvinda yu mĩũnda nĩekaa nĩyasyangaa mũno. Kwa mĩsũũ. Inya kwesokile ilu. Aiwe no kĩla mũũnda ĩnaina. Kaa nĩ kamwana mũlekelye nza, mwenda kakue, mose kyaũ. Na ndikumana. Ũikumana. Inya kwa ngwa. Yo mũtune mwesa sukulu we. Ĩndĩ kana kaona nĩkana naku ata. Ngai manze. Actually nathĩnasya inyakwa mũno. Ona apart from ĩthe yakwa. Ĩvinda ĩna mũthĩnasya mũno. Ona ĩngĩ no nasya nĩ sorry, ti kwenda kwakwa. So wini wakwa wambĩĩsye vau. Vu nĩ wanani ũsu. Na yu ĩ, kwa viara, yu nĩwe wĩ four nũkwĩnũkanga. Class isu ingĩ kwa iara, nĩwe nĩ class 4. Noka nekiwa bidii, mwalimu nasyoka class 4, mwalimu ũsu akatũsomesya CRE. No ngũlenga sukulu, nekiwa bidii. Noka nendela class 6. Aiwe sende vako te vathũku. Saizi ona kote nambĩĩsye kwĩka ata. Ĩla desk ĩnaseũvisye, ĩnatũmĩie ndii, ĩnambĩĩsye ũkũna kaũmbĩlĩ kũu, o ndilikana chorus ila ina kanisanĩ. Ona kũu Sunday school. Ndina, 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 ndũka ndikilya, ndikũna kala kaũmbĩlĩ. Ndiasyoka ĩngĩ ndina. Ve cousin wakwa ĩsio ngũlya ĩ, ĩndĩ ĩla winaa no ivindya, wĩthaa wĩmaanisya ata? Asa ĩndĩ ĩkũlyo nĩanzaanĩsya mũno. Kana ngakũna ngitaa na mũnuka, no nine, nikũna ngitaa na mũnuka. So wĩsa ĩndĩ kĩndũ kĩkũsanya andũ mũno, ĩndĩ mwana ya, alafu mũtinde vai mũndũ ngwaesa umũle kĩndũ kyokosu. Yeah, ehe. Wĩsa nĩ mosaniwa ĩ, ĩndĩ mũndũ ethaa ĩkanyata. Tuka class 6 ĩ, sukulu yote yambĩĩsya kwema vyũ. Nũndũ ũla, nokie wĩsa nambĩĩsya ũlea sukulu mũno. Syana syambĩĩsya ũtũmwa mũsyĩ syĩmbĩsĩe. Mũthenya ũmwe syĩsyũmbĩsĩa mũsyĩ, na ono nĩneesĩ kĩla kĩendee. Ve vandũ, ve kyanda kĩu vakuvĩ na kwitũ, nĩnaũlika thĩimanĩ nthĩnĩ. Yeah. Na yu nalika ĩimanĩ nthĩnĩ. Mũthenya ũla noka naisĩawa, nĩw'e inyia kwoka. Onesa, o kavola, o kavola, o kavola. Actually, ongama vala naĩ ĩimanĩ nthĩnĩ. Ongama. Akũlya ĩ, yo mũndũ ũsu ũvanga alika vaa kyandanĩ na aya alikaa va? Na athĩa na indi syona. Na osa isyo unji vaa ĩũlũ wakwa nakwa nĩ ĩimanĩ nthĩnĩ. Na naĩ nekw'a na ndyaĩ nĩkooa. Actually, ĩvinda yu naĩ nekw'a ndyaĩ nĩkooa. Ai, cheche nĩ inyia kona ũsu. Nĩw'e kanitha ke kana nĩkooa amanye nĩ vano. Ai, after kũsyoka ũndũ almost 1 hour, naumĩla. Na syana syĩvw'a na syĩ Ku, actually, syana syũkie, syangosa. Na syai. Na syamina ngosa. Syaisya vianĩ, yĩ vakuvĩ na kwitũ. Syĩ vianĩ, nĩsivithanĩtye, lakini nĩsyaĩtye. Mũsyĩ direct. Kamwana kau kaumĩla. Either mamu asingi no, ve cousin ũngĩ wakwa waĩ vau waĩ mũthũku mũno nake. Nĩwanzemanasya. Akangwata na akasa ingo kamboa mũno. So, ĩyo mani singine lakini nĩ vaasa almost 300 meters. Nĩwona syana sya sukulu ti syembete syũkĩte. Na sembie, ala mesĩ kwitũ ve mũsyĩ wĩtawa Thavo. Na nalika ũthĩnĩ wa Londokwe. Nang'ea nĩ mũsembany'e. Na ndio twĩkwa nĩ kwa mũkeku Thavo. Mwa andũ ma Thavo. Andũ ma, imagine nĩtwae sukulu nĩ, natwae sukulu nĩ kũvoa. Natwae sukulu nĩ kũvoa, vai ũndũ ũngĩ. Nĩ mũsyĩ kwa mũkeku nĩokoie mũsee wetawa Kĩtoni wa Nzioki. Nĩwavakaa langi wa ivundi. Nĩwambĩsĩ nĩwesĩ kwitũ. Ndio vata mũsyĩ ũsu mũsukulu kwa vati Kĩtoni evo. Na evaka langi. Ai, akũlya syana isu, actually, nĩthengee isu kilo ngwata. Ĩvi nendete, actually, kusema kolo nasema nendete kwa mũtumĩa wetawa mama. Aa kasoko moyo. Andũ ala ma Kathamboni, tu kasoko moyo. Ndamama nĩ maitũ. Actually, ũsu nĩ asyaniwe na mwaitũ wakwa. Actually, nĩwe wesa mbaya, lakini weetiwe. So mbaro ndiaesa ũthaiwa. Na sembere nende kukuchu. Lakini actually Kĩtoni, namwĩnthie vaka langi kwa kĩkuvĩ. Aniokwa. Syana ikilio ngwata. Ve wasyoka imĩtũke. Syoka kwa mwalimu head teacher witũ Mweke ĩvinda yu. Syoka Mweke mwĩa kamwana kumwe sambanĩtye. Nyie nĩ nako. Na nguma vaa nĩ nako. Mama nĩwa ngoo yathyũmũa. Na saa ici ndwete sukulu, ngavũwe. Nũndũ nĩngũlea sukulu. Yathĩe kũtwaa mana. Aitye mendwa mana. Na kwanza actually kwaĩ mũtiani wa end term. Na actually tweka mũtiani nyie natongoasya. So na kĩtumi kya kwĩsĩwa mũsyĩnĩ kyaĩ o kĩu, ona bado vomwetha nĩngũkĩinĩwa. Nĩnatongoasya mũtiani, na mũtiani ũsu w'onthe natongoasya. Yeah. Ayu kwaendie ata? Nĩwĩsĩ ũtwaa class 6, yu sendĩa, yu sukulu vaa mwalimũ ũtongona mũno, natea nĩ kũngũna, natea nĩ kũtũma syana ikambĩsya mũsyĩ. Nathokola vu na ithavo. Kwa mbeka? Wakola 6 na wakola u? Nakola Kĩambanĩ sukulu ĩsu, na ithavo primary school. Wathi kũngĩ. Ehe, nĩwe wenda waendeesya ku? Navika thavo ĩ, wendia syana nĩsiũmanya. Kase, nĩwĩsĩ ta almost 1 year ithela, lakini ve syana syaĩ o mbũĩ vau. Sina kase kana kala kasembanĩtw'e. Ũla sua. Na neew'aa, na teew'aa kaĩ koĩ. So tũsome twĩ kĩviti tũkasinde. Mũtiani wa mbee wooka, nookie namba 1. Yeah. Kwanza na mũndũ wa kelĩ ũla wambatĩĩe. Na mũtiani na marks almost 82. Naendee thavo namina class 8. Kwanza vu thavo ndia, mbaĩ na thĩna nũndũ naĩ mũĩ, nĩmani welcome nesa. Mbaĩ kũna ũku ingĩ, lakini inatopea almost kĩla mũtiani. Nũkana kasane, kasane vyo class 8 namina. Kwanza madam, ve mwalimu ĩvu wa headmaster wetawa Madam Stella. Wangwatĩie nesa, actually, na inamina nesa. Numa vu naĩ Kĩuku Secondary School. Na inang'ang'ana. Inang'ang'ana mwalimu ũngĩ mũthũku. Walika form 1 yu. Actually, nyie naĩ mũlei wa kĩla kĩndũ kyonthe vyũ. Nĩ mũnini. Nalea na mpaka lĩu. Ngĩ Moses akũkĩala syana ũmwe. Nalea mpaka lĩu. Nĩnde na mwalimu waĩ mũthũku vu watũkwete, I think, ela ti Kĩsũngũ nĩ Bahati. Waĩ wa languages. Na wana, namanyĩte ũtea sukulu Kĩlendi. Ona, naĩtamũka ngesilya ndithi sukulu. Na ndiye mũi. Ai, ngesa ndithi nye. Mwalimu ũcio leo kĩma tabia syakwa. Ai, ndiandĩke syĩtwa yakwa lokanĩ. Charles Mutinda Ndeto. Ambĩte ofisinĩ ambĩa syĩtwa inaandĩka vaa. Kĩla kwakya woka. Ũka ũkombona. Noe sivoko syana itatũ. Itatũ. Kwao. Kwao. Ai. Ndivika form 2, form 3. Nakĩlany'a. Auma vu ino na waĩ veta yu nũkombo. Ngona syana ila ingĩ actually, no nyie noneawa. Syana ila ingĩ kwona nĩ Nĩkala nesa. Yu ti mũndũ, nũngũtũmĩwa lakini nyie. Ina kĩvungo kyana klasinĩ kwakya. Ngai ofisinĩ. Ũkayũkũnwa. Ngai kwasya no, isu register, ve register ya class teacher, ve register ya mwana ũsu. Aĩ deputy. Aĩ ndepa. Ningetĩke kelĩ. Na mwana ũyũ nũkombo. Ngumo bado nĩtoe sukulu ĩngĩ. Noka naseva vau. Nauma vu naĩ kũngĩ. Ai nende actually na naeka savalani vai vatu ndwaĩ ndona. Yeah. Wavikie va, nĩwaendeeie? Nĩ mũsomu. Nĩ mũsomu mũno, nĩ mũsomu. Waendie wavika va? Anga arudie la form 2, ai, form secondary, 3. Secondary nasomie. Nĩnavikie vala navikie. Na nĩngĩ naĩ mũsomu. Actually, nĩkasie. Nĩ mũtati, nĩ mũtati, nĩ mũtati. Nĩ ngwandĩka sentence na Kĩsũngũ kĩũthela. Ai, na no kĩnene vakathi ũthela. Na no nĩ kĩnene bado ngakuwa na ngeto ofisini bado no kuna interview na Kĩsũngũ. Wĩ mũsomu. Ai, nĩ mũsomu. Na nũke vaya wavika Nairobi ata, by the way? Yu nĩwathi nĩwosumbũa, wavika vala wavika. Yu wesilya ata yu nĩ kana wĩthe na mbandi yaku kana ũke Nairobi? Yu harakatini sya ũlea sukulu ĩ. Kyo nevitha. Ngai o wote. Ngai o Ilovi, na ngalĩ ngasyoka ona ngalĩ. For the first time 2013, ũnokie Ilovi mũthenya wa mbee. Vaĩ cousin wakwa wathũkũmaa Lũnga Lũnga. Ambĩie, ũkavika Ilovi oou, ndwaa wĩa. Na before vau, ve jamaa ũngĩ noolwa, wathũkũmaa wote mjengo. Wakati nĩsyolea sukulu we, nambie kase onokavika vaa wote, ndwĩsa kwa wĩa. No kana, this is 2013 ĩsu actually. Navika wote mũthenya. 2013 nũnĩte before nũke Ilovi. Wamina nginya nĩwathi. Ai, ende namina form 4, lakini namina class 8. Ambia, ũkavika wote ndwĩsa kwa wĩa. Ũka. Navika wote mũthenya wa mbee. Actually naĩ bahati, no nakwatie wote the year. Na mũthenya ũsu yĩla nanewe, na ndee yathela. Ya, wote yu? Ĩĩ. Lakini with the time, no kana kola ũyo, ũsu no nĩ mwanzo ndo ndumia naĩ. Saa ingĩ ndio ndĩva. Saa ingĩ mbea the year thũkĩte ya nũndũ mũna na ya nou. No kana kola vu, nĩnakona mwana ũngĩ ũwa ngumo. Ndokota kuna maũndũ. Noka nauma vuvu. Nasoka sukulu ĩngĩ. Nasoma, nasoma, nasoma. Noka nauma vuvu. Noka Ilovi actually ve mwana ũsu waĩ Lũnga Lũnga wangonie cousin wakwa. Ambia ũkavika Ilovi, nĩkuwa syavati sya take away. Namanyĩw'a chapati vachelo na ndyeesĩ nyie. Namwĩa mbona chapati no wĩva Lungalunga? Lungalunga va, Lungalunga ve mũsikiti wa Lungalunga, vandũ ve ing'ei mbingĩ mũno sya woria. Actually, wamina ũtukũ wa saa 3, ndatembeaa wĩ weka. Ambĩa, ve chapati sya take away. Ũkawa vaa na ndwĩsa kwa wĩa, na nengĩ wũua mũvuko ũmwe, silingi ngwata silingi 70. Mũvuko ĩtatũ siitwo 10. Isu tyo mbesa nzeo. Sasa neno nĩkyo nũke Ilovi. Na Ilovi mani nĩnakuona chapati. Nĩwa chapati, nĩwa chapati. Kumbe ila mbesa nyie ko nĩsĩ kũitũmĩa. Nĩngĩ namina kwata mbesa. Nĩvyo nĩ mũndũ, ngamũtũmĩa. Syonthe. Ngamũtũmĩa, ngamũtũmĩa liso save. Acha nĩ brother wakwa mũkũũ waitwa Anthony. No angovie, no angovie namũtũmĩa, ndaĩsa ũndũ ũngĩ. Na I think angovie mbeti. Angovie mbeti na ngova, namũtũmĩa syonthe, na mbeti navalũka. Na vacha vailu. Na vacha vailu. Noko no mũnthĩ ũno nĩlilikene mbesa isu. Lakini nake nũngĩ wangasaa mũno nĩsome. Nũsĩ we avikie class 8. Lakini nĩwangasie nsome, lakini nengĩ no ũseo. Nĩwandethisye neekĩa vitii. Kũngasa kũu. So navika Ilovi. Onookie none kasakasa ngoo. O ndivika, o ndisyoka, o ndivika, ndisyoka. Actually nyakwa ndenda njuka Ilovi, nũndũ wesi Ilovi kũthũku. Yeah. So ũyũ nookie nakwa na mambandi. Ve cousin wakwa wĩtawa Bob. Naketheke vala wĩ, o yue Pipeline. Na jamaa ũngĩ wĩtawa Kĩthukĩ. Asu mũndũ ambĩsya mbali nĩ namo. Kĩthukĩ ra. Kĩthukĩ ra. Ya no mũna wakwa actually. Taenda kũkũnĩa nzoezi kwa cousin wakwa wĩtawa Bob. Takũna nzoezi. Actually, yu volume yakwa, volume 1 yakwa yaumie. Yu mwĩ mwakũnĩa va? Takũnĩa nyũmba kwake. Kwa cousin wakwa wĩtawa Bob. Pipeline ya. Kaa stage mpya vau. Ona takũna nzoezi ĩ, ngitwe kambĩa, mana kaseka kano wĩsĩ ngito kavundi wa ngita na ũmane. Saa isu no nĩsĩ ngita kĩo nakũna ngita kanisanĩ wa AIC Kiambani. Ana nĩvo nthaithaa ĩla nenũka. Maketheke mũno. No nakũna worship chorus. Ngakũna chorus aingĩ. Wende no nguwa ĩ. No nĩkũne ngita, lakini mbee ngita yakũna ile sa ivava. So ngita ya mwaki no kwatĩa vano Nairobi. Na kana kasakasanga. No kanonya volume 1, mbathi ilĩ. Wa mbee wetawa Mwende, longi mũrembo wa TikTok. Na au Kĩthukĩ no wambinĩie wasi wa mbee. Na no wesie ngũnĩa solo, mbathi ici silĩ. Yeah. Kwa tũsyoke vaa kwa ngita, no kwa kũndavye weetie kyaũ nĩkĩ no tũsyokete vau. Lakini ngita ĩ, wavundĩiwe nũũ? Kana yookie ata wamanya ũmbola? Actually, kuma nambĩĩsye mĩkeve, na kũkũna ila ndii sya kala cowbell. Tatũmĩaa kamũtĩ, ona ti tupika na ti mũsyĩ. Kwanza kamũtĩ ko tuti. Tamina ũveea ndiinĩ sya ndeskinĩ ũu. Tamina wathi kinĩtwe, tendele, tendele, wathi kinĩ chorus inĩtwe, tĩ kĩlasinĩ saa isu actually. Naĩ mũsumbufu sana, nĩ Kiambani Primary. Ona thavu naekie natũlea, no thavu nekalaa konanĩ. Nakĩtaa kũna mbenzi na nini na mũnuka. Ala me kĩlasinĩ makew'a mbenzi kũnũta na mũnuka. Aje nĩkwata no kwatya. So nĩ Kiambani naĩ mũsumbufu sana. Twamina ũseũvya desk, twathĩa mĩsumaa tweekĩa ndii itatũ. Takũna kaĩndũ kũkũyu. Mĩsyĩnĩ nĩna ngitaa ya nini ya USA. Nĩ ngakũno. Wekĩa wathi, atĩ wekĩa wathi, ve ũndũ ũtonya ũkũna ngitaa ũkĩkota kũna tondũ wathi ũsu wendete. Nyina ĩnakoreta PSU. Lakini wamina ũvũsya wathi ũsu, wĩndia ngitaa isu andiendete. So, noka naĩ Kiambani AIC. Naĩ Kiambani AIC, vai ngitaa sya mwaki. Vai keyboard, lakini kĩla kyambenasya mũno nĩ ngitaa. The first time bado nakũnie ngitaa AIC Kiambani. Worship chorus isu. Nĩw'o no si ũthi, lakini hapana. Nĩw'o nambĩsĩ ngitaa yakwa actually. Lakini mostly, Ilovi vo nokomania ngitaa nesa. Na yu ĩ, wavundĩwe nũũ kwata? Vai mũndũ wambundisya ngitaa. Ulijifunza? Vai mũndũ, niĩ nevundisye nĩ nyioka. Isu nesa. Kwata wa isi sya rhythm si itatũ. For the first time, isi itatũ, takũna itatũ. Yeah, eko kũna wa almost itano rhythm. Nakũna wa itatũ. Ninye nevundisye, vai mũndũ wambundisya ngitaa. Ona ve step brother wakwa. Twavundisye ngitaa ĩmwe. Lakini oyu nĩwoolilwe kana aĩ na wendi wa ngitaa. Ate ĩla ngwĩsoma ũkethĩa, ĩla twĩsovikia ngeo ũkethany'a. Step brother wakwa nĩwe wambĩkĩaa morale mũno. Yeah. Yu wavika Nairobi, nĩwalikana na kina Kĩthukĩ, nĩmwathi ũkũnaa wathi live band vandũ? Live band twakũnaa kĩlavu kĩtawa People's Palace. Lakini ndaambandĩka no squad tu. Na ila ingĩ twakũnĩaa nyũmba. Ĩla twakũnĩaa People's Palace, na kĩta yu feelings tu. Lakini mostly nakũnaa bass. Asyai moosie ata nũ? Ũmwe nĩmetĩkĩlile? Nĩsĩ ati nokie nambĩĩsye na secular. Wese ndia manenete mbaya sana. Andũ ma mũsyĩ mwa pole. Tinye ngwenda nĩ kĩnengo. Manenie mũno vanga mwana ku nĩ kamana. Mara ni mwana ũsu nolo nethaa va kanisa nĩ AIC. Mara nini syĩndũ sya ũkosu. Wese nĩ maikwendeew'a. Lakini noka twende nakũnie volume 1 ya secular. Mbathi mũonza. Noka navĩndũa wese ndia nina ta gospel. Although ndiye gospel. Nĩ kina. Nĩ kinya. Yes, kwanza wenda wĩ matana. Na after kũtana, mambĩa ũkatũtha. Ũthoo nũsĩ mũndũ. Nũsĩ mesi nina gospel, nũsĩ mesi nina secular. Moke nĩthaĩwe. Na change kidogo neka ta ngwina gospel. Kana at least nĩmendeew'a, kana andũ aingĩ nĩmendeew'a. Meetĩkĩla. Kwanza ũmwe angũlasya nema kwina nĩkĩ. Lakini secular, maenda. Maenda. Ũthoo nonina, actually nonina. Ĩĩ, withaa rĩngĩ. Nina. Ũyu mesi etĩkĩla. Ĩmetĩkĩle mo. Ĩmetĩkĩle kwanza ĩthĩa kwa tindi ya ngũlya ĩndĩ weekend tũkũna mũndũ a. Kũu nũ believe ya kũthaiwa? Ũsinye ndina gospel nya. Yeah, nina contemporary music. Otherwise wala ũtathaũkwa. So kũthaiwa no ngũthaiwa. Yeah. Sawa sawa. Thank you. Ũla wĩna kwenyu nũ? Actually, kwitũ vai mũndũ waina. Ĩne sinatĩie mũno, ninya wa mbee. Niwe kyothĩ, nĩ kĩnengo kĩ. Natĩie mũno neewa ĩ. Ũmau wakwa actually etawa Mwĩta. Na ĩtwa Mwĩta kĩla wanusaa nĩ, nĩw'o kyetawa kyaũ. Kĩla kĩndũ kĩseũvaw'a sijui kĩlũ neekĩwa ketawa neeata ĩnolilwe. Nĩ mbaka ya mũthemba, lakini yeselewa naye kamũlũngũnĩ. Ĩĩ. Ĩsĩ wanusaa mũno, alafu mokaĩ wa kĩlumĩ. Ndainaĩ wa kĩlumĩ tũ. Yeah. Ini kĩlumĩ ti o wathi wa tene? Na kyoka kyatĩĩa, kyoka kyatĩĩa mũka wa ũmau wakwa bado. Ĩĩ. Ndendete kĩlumĩ mũno, lakini aĩ wa nthĩnĩ. Na ũndũ vala ũsyaĩtwe. Ĩĩ. Ti ma, I think ngwelesye ve mama. Asyaniwe nake, aĩ wa kĩlumĩnĩ. Ĩĩ. Ve mwaitũ ũngĩ wĩtawa Nthamba, aĩ wa kĩlumĩnĩ. Yu nake ilea, asu onthe me ma kĩlumĩnĩ na nĩ nthakame ĩmwe. Yeah. Yu ĩ, ũyana kana wĩ nthĩnĩ wa wathi, mentor waku wa wathi Ũkamba nũ? Ũla wendete ĩthukĩĩsya mbathi syake mũno? Actually, nendete kwĩthwa mbathi sya Kativui mũno. Na ĩvinda yĩu neew'ĩte sana ngisa sya iveve. Nethukĩĩasya Ken wa Maria mostly. Na katĩ wa andũ asu elĩ nĩwaendaa live dance syoo? Nendie, actually, ĩvinda yĩu naĩ Wote, nendie live band ya Ken wa Maria. Akũna club kĩ vau kya madam waendaa na wheelchair. Sijui, nĩnolile mo ndiĩsĩ yetawa ata. Ĩĩ. Ĩvinda yĩu wakũnaa athũkũmi mũno. Nĩko yu, oyu nĩwĩsĩ oyu. Oyu ndionaa masumbo no masumbo a tene. Kĩlavu kĩvu, nĩkyolile actually. Kya madam ũyũ wa wheelchair Wote. Ĩĩ. Ĩsĩ no. Nũkũmbũla. Inaendie dance yake mostly vau na kyomo benzi mama imwe akũnaa. Yeah, inaendaa mũno vyũ. Ngai ngona ũndũ mekwĩka. Kĩla nendeeaw'a mũno, namba manye ngitaa. Ĩĩ. Nũndũ nĩneesĩ ngesa kuoni band yakwa. Nĩthe nĩ sharp. Wevundĩsya, wambie wamanyĩie Nairobi ngitaa mũno, wambie ĩvundĩsya rhythm, bass, actually, solo? Mĩsyĩnĩ nevundĩasya o rhythm kidogo. Ĩĩ. Nũsĩ mũndũ ambĩsya na rhythm. Ĩĩ. Aũka aendee ũu o bass, aendee soko kwĩkumina na solo. Nĩ mũsyĩ nakũna rhythm. Na Nairobi noka namanya rhythm. Na nalika solo. Na bass ndiesoma makũna. Lakini ngoma stage no nĩmĩkũne. Actually, ngita ĩla ĩ vinya mũno nĩ bass. Mbee wa ila ingĩ syonthe. Ĩĩ. Bass yĩthaa na malaa maingĩ mũno. Yeah. Okay, sawa sawa. Waina na band ĩngĩ? Waisile ũlikana na band ĩngĩ? Apart from Kĩthukĩ. Apart from isu si apart from Kĩthukĩ kũkũna squad yake. O kũu pia upcoming band nĩlikĩtwo band syonga kũna squad. Ndiazi na band ĩngĩ. No inye. Ĩĩ. Nĩ nyoka. Wamwĩw'ĩra Kyaũ Christ Band nĩkĩ? Kyaũ Christ Band nĩsĩte wako, by the way. So, kwitũ, ve band mbingĩ mũno. Although nyie nambĩĩsye, kwitũ nyie nambĩĩsye kũna band nĩ nyoka. So, ndiendaa kwĩsa kwĩtanĩwa ĩsyĩtwa kwĩsa ĩtanĩwa na band ingĩ. Nũndũ kwitũ ti Kĩambanĩ, ĩĩ, ve band mbingĩ mũno. Walika YouTube, ve band mbingĩ mũno syĩtawa Kĩambanĩ. Na nĩnasyaĩtye bado nyie. Ĩĩ. Ngona ve band mbingĩ mũno syĩtawa Kĩambanĩ. So, ona ngesa ĩta band yakwa Kĩambanĩ. Ĩĩ. Nĩsĩwe Kĩambanĩ ĩngĩ kuku na mũndũ no ese kũconfusiwa. Aona Kĩambanĩ ũtola, kana ũtola. Na bado ĩsyĩtwa ya Kyaũ yambĩĩsye, nĩ o tene ĩvinda yĩu yangĩte sya iveve. Kyaũ ndĩsĩ kyumie vanyi. Although ĩ ĩsyĩtwa yakwa. Na ve place nĩendie yĩtawa Kyaũ yĩ vaa Ukia Junction vau. Nĩendie neew'a yĩtawa Kyaũ. Nasya ĩla ngeta band yakwa Kyaũ, andũ maikona ta vaa Ukia Junction. Ĩĩ. Lakini bado ngoo yambĩa mĩte Kyaũ. Ĩĩ. Although ĩvinda yĩu nĩ mũini namĩta Kyaũ ya KY. Oyu nĩ Kyaũ ya CHAU. Ĩĩ. So nambĩĩsye band yakwa ta Kyaũ. Na noka namĩta Kyaũ Christ Band ya CHAU. Yeah. Okay, thank you. Wathi waku wa mbee vyũ. Wathi wakwa wa mbee. Warekodi na mbesa umĩtye va? Watumbũla wĩa mo? Actually, ĩvinda yu naĩ na hustle yaĩ nzeo. Nathũkũmaa online. Ĩĩ. Kambuni ndeweta lakini yaĩ vaa nesa. Andũ mesie kĩta kuwa wathi wa Mwenda Mũrembo wa TikTok wĩ mũtaa. Yeah. Makũlya ndeka mwana nĩ kainie ka mbaitũ. Ĩĩ. According to kolokolo wakwa ũla nakũnaa no, amwe no meĩsĩ. Lakini mbesa syakwa sya mbee naumisye mũvuko, na rekodi mbathi ilĩ. Mũrembo wa TikTok na Mwende. Mathĩna ala waaĩsĩla ta mũndũ ũkĩana nthĩnĩ wa wathi nginya vu ũvikĩte ũmũnthĩ? Mathĩna through wathinĩ. Wathi, actually, wathi wetawa mathĩna nũndũ wa ũte na mbesa, no enda record. Ũte na mbesa, no enda kwĩka ata kũshoot. Actually, na video yakwa ya mbee ya mũtembo wa Tikilo, nashutie na thĩna mwingĩ mũno. Nũndũ na kamera ũsu nũthili, ona studio natũmĩie poa kabisa. So, actually, thĩna ũmwe wa mbee kwa mwini nĩ mbesa. Ũte na mbesa, vau ndũĩsaĩka, actually. Mwike sose mbee ya kwina. Nĩkwĩthĩwa mwana ndũ mainaa. Nũkũna wathi wa mbee na wĩkata. Na wĩku isokũlya na andũ kana wina kana ndwina, nĩkwĩthĩwa nĩwaiwe nĩ mbesa sya rekodi nini. Syĩndũ sya kosu. Yeah. Nĩwesĩle tũmathĩna kidogo. Mathĩna mwa nesĩle maingĩ mũno. After namina ũkũna Mwende na mũtembo wa TikTok. Nũkie nakwata ma friends aingĩ na anyanya aingĩ mũno. Lakini ũsenzia maendo ni support. Mekĩta kuwa mwana ekaina. Na challenge kĩngĩ, wamina ũkũna wathi. Andũ asu memanya mwana ũsu nũkwatie mbesa. So, hata nũkwatie, amina ũkũna wathi nũkwatie mbesa. No weũngamĩe expenses ila ingĩ syonthe, ona kunya wathi studio no weũngamĩe. Lakini wathi wĩna mbesa bado. Ũtekũna live band, na ũtekũva YouTube kana Skiza. Wĩ thĩnanĩ. Wĩ thĩnanĩ, actually, kana matavya upcoming syonthe. Ũtekũna live band, na ũtekũva YouTube kana nini. Wĩ thĩnanĩ sana. Oyu nĩwambaa wathi? Wĩkata? Wambaa wathi? Actually, ndiaesa kwamba live band. Na nĩkĩ? No challenges imwe, actually, nũsĩ. Ũtena mũnyo ũmwe wa wathi. Wĩsa kwasa no wĩkie bidii, ũkasa kwĩkata. You know, ikona CNN, bado CNN no sya ũkomboa. Ndwĩna mĩio ya kwamba wathi, kwandĩkwa bado no thĩna. Vethaa ve challenge kabisa. Kwoou warwa mĩio ya wathi nũu wa Ati nĩngesa kwata mĩio ya wathi, kwa nũndũ nye nĩsĩ ũkũna ngitaa. Nĩ ũliko stage ngasũngĩthya ona mbee wa ma star angĩ. Yeah. Ũkasũngĩthya. Ngasũngĩthya mbaya. Ground ĩsu thaĩtye no kyaũ vai mũndũ. Ngasũngĩthya mbaya sana. Melole no na mavĩka nesa, ona angĩ me mũingo, ona me ũkenye, ona me support ba. Actually, ndina support, ndina any supporter. Kwanza ngakwata supporter, ona etha no mo, ona etha ngaiwe ndwĩna supporter. Actually, ndina supporter ona hata ũmwe. Hata mmoja. From zero to now. Ninye nĩyũngamĩaa, kana mabeste tu, kwatoka, ongela ka, kwatoka, ongela ka, no. Kana make kwa. Ndwĩna supporter wa band? Actually, ndina supporter wa band. We. Me vaa nĩmeloele. Wati ready, ũla ũkwenda no support band. Ũla ũkwenda we nĩ show yakwa, ũla ũkwenda no support, actually. Ve mwana wako. Akina ngi manenga promise ya mana. Ve jamaa, ve aingĩ mũno ki manengete promise wa ũvũngũ, though ndisoma taja bahati. Makambĩa nĩngũthooa ngitaa. Ona nĩngũ support. Ona nĩngũ shoot ya wathi next. Inde wapi? Lakini na umbe kima ze. No mumbũkĩlie actually. Ve wathi wa Kiki Chenje ngwenda ĩkĩa video. Actually, na video zienda almost over ngili 30. Ndienda ĩkĩa expensive, syĩndũ mbingĩ syĩkwete ma expensive maingĩ. Nakwata ngili 30 actually. Nĩ record, nĩnaĩkĩa shoot wa wathi wa Kiki Chandia. Okay, sawa sawa. Aya nambe oka vaa, nenda no tũkwaithĩsya ngitaa ĩsu kidogo tũiwe ũjusi ũsu me vaa meloele. Kana wĩthĩe nĩmeka nesa na masapota nĩmekwĩyumĩlya o vaa. Masapota mwĩva, masapota mwĩva. Namba nĩtũkwĩsosia twĩmina show. Sawa sawa. Mumĩle mũsapoti jamaa witũ ĩthĩe nĩwatwambĩa mathangũ. Nĩtũkwĩw'a ũjusi ũsu wa ngitaa oyu. Sawa sawa, nĩtũwĩw'a. Ĩla wĩthĩe kĩndũ nĩ confirmed. Kwambĩĩa ũkava kwĩsa nthĩnĩ wa page itũ official Facebook nĩ Mũtongoi TV. Tambo nena live ngalĩko ĩsu. Faith Mũtanu ũmbĩthĩa andũ ĩmausũiwe nĩ fake promises. Sawa sawa. Ngutwa Band Josi mwene wĩw'a ata? Wambĩa vau kwa live band Ngutwa. Tũkũnĩa vau yu. Mũnaa ndũkakw'e ngoo, maũndũ makaseũva sua ũmwe. Akethw'a sana nĩ mũnaa ũsu. Ngutwa nĩngũmantha by the way, nĩwĩsĩ nĩwawote kwitũ. Nĩsĩ mpaka Ngutwa kwa jamaa. In fact, ũũ nĩ ũkũtethya by the way. Ngutwa. Mũnaa ũũ nĩ ũkumĩlya pia. Mtafute. Ngũmantha, ngũmantha. Ũũ nĩ ũkũsupport pia. Mwalimu Meshack, mambo vipi? Wambĩa atĩ mwe kabisa, thank you so much. Mwana ũndavisya mũnaa ũũ witũ ata, masapota mũyĩyumĩlya mũkwate mũnaa kw'oko umĩle. Morris Watchman papa, wĩw'a ata mũnaa? Wambĩa masapota twĩ vaa. Ngete kwa papa sana. Yeah, Watchman papa, ketheka sana mũno, tio papa ũla ũmwe. Actually, papa ketheka sana. Lazima watu kona atweli. Kuna ndili cia wana. Yeah. Thank you so much. Nimefurahia kukuona sana. Mũndũ kwĩtwa Mwendwa Julius, mambo vipi? Wambĩa vokĩtwe nesa. Thank you sana mũndũ kwĩtwa Joel Nice. Wambĩa twĩ mwĩ ngethesye kyaũ sana iwakethw'a. Mwana wakwa Joel Nice aketheke sana. Peter Mwalulu Sarok, mambo vipi? Wambĩa loud and clear, I love it, ĩmwe vyũ. Boniface K Musyoka kwĩ kyaũ ngalĩko sya Mũlitũnĩ, wambĩa kyambĩte nesa. Felix Devi, mambo vipi? Wambĩa ngalĩko sya Kyanginywa. Wambĩa atĩ mwĩ manyanga kwa kũlya mwana ũsu ĩ, lungalunga mũsikitinĩ auyaa kyapo vana mwaka wĩva nekalaa vo na ndyaamwona. Kwa mzee wa Kĩthuki ũkĩtĩse. Mzee etawa mzee. Veka kona before mũsikitinĩ, veka kona ke vandũ ve mzee wa ivo wa matheani Kĩthuki. Mzee wa mũkũũ wa mũlũmu. Ĩĩ. Tuuya chapati vunza. Ebuchara ĩ vano next. Mũsikiti wĩ vaa mbee. Ani walilikene vyũ. Nĩvalilikene vyũ. Ĩla kĩtolaa nĩ vandũ mũndũ wambĩĩe. Alafu vu next kwa mzee ũsu ve jamaa watuaa ivulĩ. Ĩĩ. Jizera wate wolile. Ati waniko tona inga ivo, nĩ ndio ivulĩ. Bungo na ivulĩ. Yeah. Okay, sawa sawa. Marilyn Joel, mambo vipi? Hebu muulize, kwa hiyo video nimeona amevaa uniform ya karau. Kwani yeye ni karau? Yeah, once a soldier, always a soldier. Yeah. Yeah, nĩsomete karate, na ngasomea taekwondo. For self defense peke yake. Nĩkyo kĩtumi wĩyovete kaĩndũ kau mũtwe. Hapana, hii ni Durang mzee, hii no Durang, no usanii, no. Yeye imesema taekwondo. Lakini once a soldier, once a soldier, always a soldier. Always a soldier. Yeah. It's okay. Unakuta DJ K, mambo vipi mrembo, ambia ati vaa mũno, thank you sana. Mwalimu Mesha kwambia, ketha kele tuka Makueni, thank you sana. Na mimi niko, ngethĩ chao sana, na imwe ya maũndũ moka nesa ngamũkwata kwoko. Asante sana. Mzeto wa mwalimu. Nĩthaa na mafans genuine. Mwalimu. Etwa Mwalimu Meshack. Mwalimu Meshack nĩ wakwĩra ũkyale, pale nyako umĩte mũsyĩ. Ĩĩ. Nĩ jirani. Ĩĩ. Mwalimu Meshack ketheka sana, lakini ũyũ Kiliambani manze. Ĩĩ. Mwalimu wakwatie mbesa. Ĩĩ. Akũkĩlye. Ĩĩ. Vambi nĩ wanĩta Limbani nĩthaa na mafans genuine, ĩĩ, watakusaidia. DJ K, ngethesye chao mũno, wakethwa. DK ama DJ K? DK. DK. Kamrembo keva. That's my daughter manze. Actually, hii ni upcoming ila ina, nĩmendete mbandi mbingĩ mũno. Oyu na syana kenda. Ĩĩ. Aini ala me vaa ungu wakwa. Na DK ni mmoja. Anaini wathi oiso. Oyu uko na 27K views, I think 20, almost 30. Ĩĩ. Ũsu nĩ tasi, nĩ my daughter, ĩĩ, kĩwathinĩ. Karibu sana mrembo. Ketheka sana. Kayo Sal, mambo vipi? Ombele manange ngethesya sawa sana, mbandi yambĩa o vau nthĩ kesa ũnene va. Sana. Wakethwa. Mũkuta Sivo Muthiani, mambo vipi? Mananga nĩ chao tĩmwe sana, team Jembe Jembe. Usi team Jembe Jembe manze. Usu nĩ Steve Muthiani Mbeva, angethe JC ye Mombasa. Ni soldier. Ĩĩ. Eva Mlolongo. Bro, big up manze. Yeah. Asante sana Faith Mutani wambĩa, Mananga nĩona inĩte wathi na masekete ka mũkũlya ĩ. Vau amwĩte ndi ata kana enda, etha pato. Andũ aimbangi gospel, by the way. Aimbangi gospel. Actually, vai mũndũ ũtakũna collabo nake. Ona ngendo ino nĩkũne na Watchman Papa. Ĩĩ. Ona nĩkũna collabo na upcoming wende. Ĩĩ. Yeah, vai mũndũ ũtakũna collabo nake. Yeah. Ngethesye Chao Christ Band mũsanii, no ĩmwe ekie vitii sana, ũsu etawa Eva K. Thank you sana, mũndũ kwĩtwa Mervyn, thank you, Stephen Muthiani, asante, Morris Watchman, Papa, thank you, nĩ nakuona ĩngĩ. Peter Mwalulu Sarua kwambĩa ngalĩko sya Nairobi, kĩambĩte nesa. Asante sana, mũndũ kwĩtwa Boniface K Musyoka, kwĩ Chao ngalĩko ĩsu. Asante sana, Charles Simba wa Kanani. Mlolongo tuko pamoja, usi mwana wako, usi mwana wako baya sana. Ambie mkone safari ya Kalioni. Aha. Sawa, bro. Aha. Mwana wako actually. Sawa, sawa. We mwana pia umĩte vaasa pia. Kamani Lumaita tha Kĩambwa, kũu Mananga syũmbe mboani ti live. Sandi, na makethi sana Alba wa King'ena, ala angĩ onthe no mbo tũkwaithisya gitaa ĩsu. Katika nĩ switi ya late va. Twamomĩw'a. Na mwende bana, yene, ũndũ twĩkaa, mwenda tũkũnĩe wathi va tĩ confirm. Tĩ confirm kana tathoa mĩio nĩ kũthi ũsũngĩthya kũya. Kana akwata ma support ala matwĩloele nũkũthi ũsũngĩthya kũya. Director, mbĩkĩe wasya ngalĩko ĩno tafadhali. Thaddeus Ndambo, ngethesye Chao nĩ mũna wakwa, sawa, Kalumaita, Akiambwa, Senator Paul Kisomo, sandi sana. Wewe ata Karo Nzũkĩ, tĩ ĩmwe kabisa, ngethesye Chao sana. Mwendwa Julius, thank you sana. Dominic Matthew Ngula, kuma ngalĩko sya Europe. Kwĩ Chao ndani tena sana. Mũna wĩ sawa, Ndiniano, Katashi, Kamonyi na ala angĩ onthe vyũ. Mwendwa Julius ũmbĩte listening live from Dubai. Asanti sana. Ala angĩ onthe vyũ. Atũkũithisye ngitaa ĩsu. Wĩna wasya? Director, nzyaĩsye wasya ngalĩko ĩno tafadhali. Faith Mutanu. Thank you so much. Steve Muthiani, kwĩ Chao. Atũkwaithisye kiki kya ndia. Mwĩĩtu wa Mbiti Eva K. Thank you sana. Thank you so much. Mũndũ kwĩtwa Albae Mking'e. Kwĩ kyaũ ngalĩko ĩsu, by the way? Wathi ũla wakũnaa wa mbee vyũ nĩ wĩva ũla wa ũyĩvundĩsya? Actually, ũmwe ũyĩvundĩsya ngitaa, ĩvundĩsya mbathi sya Kĩmangũ. Nakũnaa Kadoko. O isi ya Keni, lakini mostly nambĩĩsye na rhythm. Nĩsoka kũvikĩa na kũenda no nĩkũne solo. Yeah. Lisi wenda kũne wathi wĩva? Kwa twambĩĩe na vau, twambĩĩe na vau kwa, twambĩĩe na Kĩmangũ. Warũnĩe Keni ĩmwe, watwĩa Keni nĩ mentor. Wa! Kĩndũ kya mũthemba ũsu. Mũtwe wa Katuko. Nyota wangu nĩ kĩvelenge. Safari ya Kericho, wathi wa Kĩmangũ. Sweta wa Anthony Nthĩwa. Kĩmangũ ndisũkũna mũno ũsu. Kĩndũ kya mũthemba ũsu. Karũnĩe Katombi ĩmwe. Mwĩa tũkũnĩe kamwe ka Sanita, ũsu etawa Walker Rasta wa Kataa. Ngavĩsanĩ nau. Vũsya ungu ĩmwe. Malũĩnĩ. Akavyo. Ũngĩ nũva. Ĩte tũsokete ĩmwe safari ya Kakatitũ ĩmwe. Ĩĩ, watũkũnie Katito ĩngĩ. Unajua Katito, Katito akũnĩte mbathi syĩ vinya. Andũ aingĩ mesyema. Ve mbathi nzũkũna sya Kĩtui Most mbingĩ mũno, nĩsikĩtaa kũla. Sawa sawa, wĩtwa atũkũnie Kĩmangũ ĩngĩ, atũkũnie Katoko Vindia, atũkũnie Mwĩĩtu wa Mbiti, Kaewa. Mwana ũsu Mangala atũkũnie Kalĩma Boys, mbutu kwayo ĩmwe, sweta wake Amani Kĩlumaita. Atũkũnie kau kake na Masekete Faith Mũtanu. Atũkwaithisye kiki kya ndia Steve Mũthiani. Kĩndũ kya mũthemba ũsu. Eva kĩ arwĩte tũkũnie kĩsasi. Ndiye kũramana kwa kĩsasi. Kwa watũkũnie wathi ũmwe wa yours. Kwanza ta wathi ũsu wasya wakũna, waina wĩ class 3 ũsu watuma. Wainie wĩ mũũndanĩ. Mwana. Gu nĩkalikĩlĩte kĩndũ mũthemba wa reggae. Na after vu ngakũna wathi wa mbosi wakwa. Ndimakũlya maandĩkĩte nĩ saa nĩkĩ. Ĩĩ. Watũkũisye kawathi kau. Aulikĩte atĩ. Mrembo wa TikTok. Kĩndũ kya mũthemba ũsu. Kĩlole. Woka rasta. Jisu kuna wacha kĩlole. Chacha Munati. Murembo. Katicha. Kauricha. Ũũ wa tiki. Makata wa Yumbe. Aka. Kakongo. Aka. Kamani Lumaita ya Kiambwa Kativui ĩmwe, ũtũie watu ya kwanza. Aya. Kativui nĩ your favorite. Na wewe ũkũnie ile isu. Kangeba. Ĩĩ, no ndambo vika vu tũvingie na mbathi syaku ile. Nũndũ isato syasemba. Aya, namba yakwa ya simu. Namba yakwa ya simu nĩ 0799 314 501. Isi waitwa ngwate nayo. 07? 99 314 501. Facebook, YouTube, TikTok. Facebook, YouTube, TikTok, kĩla vandũ vonthe nĩ Kyau Christ Band. Ĩĩ. Okay, sawa sawa. Nenda ũkũnenga mwanya wanu, mwanya wa ndatĩka 2 ũngethesye andũ ela tũtuma kwĩ. Wavika Mũtongoi TV, tuma salamu. Ve andũ mandũmĩe ngethi mbingĩ, maĩthĩa ndisikwĩkye na kyongo, nasiandĩka mpaka simũnĩ. Na Pato mũtimishi ndomba ũketheka. Si nĩ supporter wakwa. Ĩĩ. Noka nake mpaka vaa studio twĩ ĩmwe vano. Ona andũ angĩ mena ndũma message vaa, mpaka Kĩseve. Kĩseve artist ketheka. Ĩĩ. Asu angĩ kwa ndatĩka 2. Asu angĩ onthe, nenge just a second. Nĩsye vala nĩmaandĩkie. Ĩĩ. Ũmakethie vau ata. Nĩmakethie at least mew'a. TikTok nĩ Kyau Christ Band, Facebook Kyau Christ Band, YouTube Kyau Christ Band ya CHAU. Facebook tũkũkwatya mĩtũkĩ kana Facebook, actually, ona ku, ndina online classes syonthe. Mũndũ ũndũmĩa message, mũndũ ũngũnĩa simũ, nĩosa ngeka alĩ. Pato mũtumishi ũketheke na squad ya Njembe Njembes. That is Steven Mutheni Pepa, JC, Star, Jose, maketheke onthe simina yakwa sana. Ve Frank Mwende thaa wote. Aketheke, na osa ngethi mbingĩ mũno. Nengũmũketha mĩtũkĩ moko kwa moko. Ve Mix Packages etha Kathonzweni aketheke sana. Ve Amos Kiet, nĩ boss yakwa. Ve Cuban Soldier, ve Florida Mwikali wa Benga Nation, aketheke sana. Ve Kathonzweni Band, ve Miseke bado, ve DJ, esi nĩ syana syakwa, kĩwathi. Ve Makali aketheke nake. Ve Eunice Mwikali Bestie, Janet J, Duncan Mulei. Papa aketheka actually vala twendete nĩ vaasa na ĩtũkũna collabo nĩ naku. Actually andũ metele collabo yakwa na Papa, Watchman Papa. Nĩyũkĩte. Tony Ile Mkali, Tanjes Ndambo. Na mĩnaa mingĩ mũno actually ĩketheka la manzĩsya na ndanavikiwa nĩ ngethi syoo. Maketheke sana. Na twĩ ĩmwe maũndũnĩ. Ndiashukuru sana. Te karibu tena kwingi Mũtongoi TV. Actually nĩngũka ĩngĩ na ndiũka ĩngĩ nenda kwambata kwambata. Nenda kũna live band. Karibu sana. Nĩtwakwĩw'a. Asante sana. Na wega nose mwana nasi nĩ thank you mũno ndosa kwa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba, tunakupenda tu sana. Thank you kwa laini tatambania kuma mwendoni wa Saila Shua thambĩ nginya yu ngona thangi othela kana ona no tathathela. Nyie nĩmwendete mũno, nĩtawa Kamakueni. Nĩ follow nthĩnĩ wa mĩtandao, nthĩnĩ wa page ya nye Facebook nĩ Kelĩtu Kamakueni, no nĩ follow vau, no ũke inbox ya mine ũkethĩa nĩngĩ no twaneena. Na maisha maisonga na mbee, ndiũlwa nĩ ũkũlikany'a ĩũlũ wa Mũtongoi FM ngwatanĩo ya Mũkamba, tũkwataa kĩla vandũ vonthe. 103.3 kũya ngalĩko sya Kitui, Masakũ, 100.2 Makueni na mawĩthyũlũlũko, Mombasa na mawĩthyũlũlũko 102.9. Ĩtĩthaa na app itũ nĩ Mũtongoi FM kwa Google wa search, kwa Play Store tĩvo. Ũu no tũkwatye kĩla vandũ vonthe. No nyie ngwetae kĩlungu kya ndumbũli sya wĩa saa 4 nginya mwendonĩ wa saa 7 kũya kamemeni ka radio. Sawa sawa. Ũnĩ nthĩnĩ wa kwambata kwambata twĩ na mũnaa wĩtawa Speaker 10 mwene ikundi ya Snake Under Boys Band. Sawa sawa. Kwoou nĩtha naku ngalĩko ĩla ĩngĩ tũkaithisye Mĩkunzu live show ya mũthya ya mwaka ũũ ya kwambata kwambata. So tupatane kesho, ngũnie simũ tũvinge show ĩmwe nesa vyũ ya kwambata kwambata mpaka mwaka ũngĩ, na maũndũ maitha me sawa sawa. Thank you sana kwa timu ĩla yombany'a kĩlungu kya ũmũnthĩ ũsu ndi nyoka, director wakwa ũmũnthĩ ũsu ethe kanini. Thank you so much. Nthĩnĩ wa graphics, etha mũrembo wĩtawa Winnie. Asante sana Maclove, nĩwe watũthaũkĩa mbathi isu syonthe. Thank you so much, mũna wĩtawa MC Jaboy. Mũkolo nĩ ũmũfollow nthĩnĩ wa page yake Facebook, nĩwe watũetee nthĩnĩ wa mavisa kamera wethĩa twoka nesa. Management yonthe ya Mũtongoi TV na kĩla mũndũ w'onthe vyũ nambĩe nawe shabik. Tunakupenda tu sana. Wambĩtĩkĩlya ngakũwish weekend nzeo, nĩtwetheana nthĩnĩ wa kwambata kwambata ĩ. Nditha nĩkĩtwe nesa, ndikũwish weekend poa, ũnĩ saa 2 sya wĩoo, nginya saa 7 sya ũtukũ. Twĩthĩane vaa. Tũkũne ngitaa, tũsũnge na mũna wĩtawa Speaker 10, na maũndũ maitha me sawa sawa. Nyie nĩkwendea kĩwĩoo kĩseo. Twĩthĩane ũnĩ kwa oyu, tiwa nesa.